أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأنوارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، على هذه النية وعلى كل من نوى باسمه الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. رب إياك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. لكل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين. قال رضي الله عنه، bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa Azza. Dengan tafsir inilah 20 sifat yang telah berdiri dalil akli dan dalil naqli atasnya. Naqli itu Quran kalah. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat dengan maknanya beserta dalilnya, beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang mukmin yang mu'taqid pada Tuhan yang bersifat dengan sifat-sifat itu. Sidin memadahkan bahwa sifat Allah Ta'ala itu sangat banyak, kadada hingganya, tatapi nang diwajibakan Tuhan lawan bini-bini laki-laki balig berakal hanya 20 beserta dalilnya. Dalilnya dua, akal dan naqli. Kemudian sidin akan menyebutkan setiap satu sifat dari 20 itu disambung maknanya. Sudah maknanya, kemudian dalilnya. Sudah dalilnya, kemudian cara kita beradab kepada Tuhan yang kita kenal sifatnya itu tadi. Pahamkah? Jaka misalnya membicarakan sifat wujud, hanyar maknanya ada. Pahamkah? Hanyar nang lalawanannya mustahil, tiada. Hanyar dalilnya, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Ya kan? Limbah itu macam apa pang? Mun sudah mengenal Tuhan bersifat wujud dan dalilnya sudah, nah itu ada menuntut pulang kelakuan si kita ini, laki-laki mulai balig berakal terhadap Tuhan yang kita yakini sidin bersifat wujud itu, kelakuan kita banyak-banyak berzikir. Itu kelakuannya. Jadi apabila orang sudah belajar sifat wujud lawan dalilnya, tapi banyak lupa lawan Tuhan, maka orang tu kalakuannya kada patut. Kalau bahasa Banjarnya napa kasarnya? Kada tahu bahasa, ya kah? Kada tahu bahasa. Kalau bahasa Arab kasarannya enti bahlul. Enti bahlul. Enti bahlul. Cara berzikir kepada Allah di sini kada sembarangan, harus menurut lawan nang disuruh Tuhan turut. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Bagaimana Rasulullah berzikir? Lalu Rasulullah bapikir, malajari lawan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali malajari pulang lawan Hasan Basri. Kemudian sampai kepada Hasan Basri, Sayyidit Tabi'in. Kemudian sampai kepada nang di bawah-bawah seperti Habib Abdullah Aidrus Al-Akbar, lalu ngarannya Tarekat Aidarusiyah. Namun asalnya dari Nabi. Paham lah? Sampai pulang kepada Syah Naqsabandi, dingarani Tarekat Naqsabandiyah. Sampai pulang kepada Sayyidi Sultan Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dingarani Qadiriyah. Sampai kepada Syekh Muhammad Al-Khalwati bin Umar, maka disebut Tarekat Khalwatiyah. Paham lah? Kemudian sampai pulang kedua-duanya itu dikumpulakan oleh Rasulullah kepada cucunya Muhammad bin Abdul Karim As-Samadani, diberi nama Tarekat Samaniyah. Nang kaya itu tah. Namun asalnya satu aja, yaitu memejamkan kedua mata, membaca tiga kali berturut-turut, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ditutup dengan Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu asalnya mas kali. Itu turun kepada guru-guru tarekat, ada tambahan-tambahan. Semua itu dari Rasulullah. Karena semua guru tarekat itu diberi Tuhan makom ijtima dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Badapat lawan Nabi. Kada sambarang urang nang jadi syekh tarekat itu dapat izin khusus dari Nabi. Kalau kada dapat izin khusus dari Nabi, bahkan izin dari guru banar aja, dari gurunya aja, bukan Rasulullah nang maizini, nang kabanyakannya si murid-muridnya itu gagilaan. Sebab itu ilmu nang dikandung oleh wirid zikir itu tadi sangat berat, lebih berat dari gunung. Kalau urang maamalakan amalan, kemudian pas amalannya itu datang nang model gunung tadi, inya kada kawa manyandang utak, pian, pian, tang ada obah lalu. Assalamualaikum, jar. Mana kakambingan lagi? Mau nang asal jadi guru ampih, nang jadi pegawai tajual, nang asal babini sarak. Kada katuju lagi lawan dunia ini macam-macam. Anggapannya dunia ini mahal. Kalau dianggap dunia mahal, berarti dunia ada punya sifat kudrat untuk mahal. Sedangkan tauhidul sifat kudrat hanya di tangan Allah, bukan di dunia ini. Kanapa jadi maninggalakan dunia? Padahal inya kada mahal jua. Nah, itu sababnya karena si nang malajari amalan-amalan ini kada dapat izin dari Rasulullah. Hari semalam sudah disebutakan, ya lah, hari Selasa, mengenai contoh Syekh Saman itu, nang kaya apa ilmunya, nang kaya apa ibadahnya, akhlaknya, ya kan? Kada mau sidin tampil memimpin urang sapanggal kada hakun di sini. Sasudah Nabi nang manyuruh, hanyar hakun. Nang lamah sedikit lah. Paguruan kita dah, jaka sekolah Darussalam pertama, ujar kepala sekolah, nyawa damiakan maajar sekolahan. Itu penanggung jawabnya kan kepala sekolah kan. Tentu utaknya si nang maajar ini dikatahui sudah oleh kepala sekolah. Artinya inya mandudukakan kelasnya. Ya kaya ini patut. Pas babinian, karena urang tuha. Kaya dulu muda. Hah? Bangsa kaya sarius ini disuruh maajar babinian kita. Anu, kada kawa badiri tu pang. Anu, antena. Antena masalah. Itu nang talamah pang sadikit, tapi berkatnya kurang. Berkat kurang. Berkat kurang. Jaka istilah barang itu kita manukar lawan tangan nang kadua. Kada nang dari tangan partama. Talarang. Hah? Iya kah? Nah, itu tah. Ada gitu urang nang aslinya ini langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun urusan jalan untuk ijtima kepada Nabi itu jelas di dalam pimpinan Syekh Samarqandi kepada murid-muridnya, di antaranya Datu Kalampayan. Kemudian Datu Kalampayan malajarakan pulang kepada semua anaknya nang bini-bini, nang laki-laki, dan dilajarakannya pulang kepada cucunya laki-laki bini-bini dan sabahagian buyut. Sabahagian buyut nang sampat mangaji langsung. Kalu cucu habis mangaji sunyaan, kalu anak habis sunyaan. Lah, cagar dikirim ka kampung lain kah, ditambahi sidin ilmunya, ilmu pahlawan ngarannya. Ilmu pahlawan ka dilajarakan. Seperti ujar urang bahari tu Ni Abbas. Urang bahari nyambat Ni Abbas, mun kita tu kira-kira datu suka nyambat lah. Diwasah. Diwasah. Itu pahlawan, Pak. Pahlawan. Bahasa ini datang ka wasah. Datang ya urang Muning. Baelang lawan urang Martapura. Batungkat, tapi tungkatnya haur. Sabatangan lalu haur. Mari cabutnya haur tu nah, bajalan batungkat haur. Maelangi rumah Datu Abbas, mantap tu mulai. Apa-apa nak baelang banar ai. Ya, silakan masuk, hadang dulu. Nak mambujurakan tungkat. Sakalinya manyasak daun-daun haur tadi lawan tangan aja. Urang Muning. Artinya jagau. Hah? Jadi ujar Datu Abbas, "Man," suruhan sidin ke Rahman, "ambilakan pang tungkat unda di bawah ranjang." Sakalinya badarehan Rahman maangkat tungkat. Nang kaya ini nah besi, besi buta. Besi nang buta tu barat kalo 2 meter. Tungkat nang apa? Imbahnya sampai ka hadapan sidin. Nang Muning tadi duduk sana. Ditapak sidin lawan jari aja. Nah, padatnya. Habis lawan jari aja besi nang buta nitu lawan jari aja. Sidin manatak tunggal digital. Iya banar apa? Anu bubur apa? Bubur gunting. Di situ nang angkat tangan urang Muning lawan urang Martapura, Pagar Dalam. Nah, dikirim ka bujuran nang sarang wanyi nitu pang, jadi ada dilajari nang tahan wanyi. Ya lah. Mantakan nang panakutan dikirim ka Padang Buaya. Iya, babaya malihat buaya bukah gin, siup sudah. Buaya bukah banar haja siup. Guru napa takutan lawan buaya? Buaya itu asalnya ibu. Bu, bu, buaya. Pak, pak, pangoler. Urang bahari. Lawan pulang nih urang bahari itu. Anu hatinya itu lah malihat si alam semesta ini nah kaya kaca. Kaca. Kan bisa melihat kaca. Kaca. Di sebelah sana tuh ada urang. Di rumah ikam kaca. Melihat kah ikam lawan urang nang di sebelah situ? Melihat tuh. Hah? Padahal kaca mahalang, tapi mata melihat kalau bisa, oh, si anu di tanah. Nang kaya itu tanahnya urang bahari, kasyaf. Urang bahari itu urang katuju baamal, baamal, baamal. Lalu datang khodam, khodam amalnya ada. Jaka Ayatul Kursi, ada khodamnya. Jaka Fatihah, ada muwakkalnya. Caranya ada membaca itu, hitungannya sebagainya ada. Ijazahnya dari guru jua, guru itu ke guru pulang, sampai ke Rasulullah jua. Fatihah tartib. Entah. Nah, jadi kena ada tamu bapandiran mulai asar lawan tamu sampai pukul 7. Omong terus lawan tamu. Tamunya ini kada bapikir sumbahyang magrib, mandangarakan omong sidin. Kiau sidin, lihati pang di kamar muka, di kamar muka nang di purna rumah unda. Lihati siapa di situ ada. Tamu ini bajalan ke sana, bajalan, bulik manangis. Pian sumbahyang di situ. Mbah nang mana nang bapander lawan nyawa ini siapa? Nang sumbahyang itu siapa? Urang bahari. Mun bini sidin kada bingung lagi. Di langgar maajar baca kitab, di rumah cus. Jadi nang mana nang iyanya? Lalu bingung, wahini kada bingung lagi. Ya kan? Ini nah, hari ini nah. Aku bahadapan lawan ikam baca, ya kan? Di mana-mana rumah, pabilanya mambuka nang siaran di langgar ini ada kada? Ada kada? Ada kada? Nah, lawan mintunya, lawan suaranya, lawan anu cara minumnya, apa semuanya ada. Kalau jadi kada bingung lagi. Apalagi sudah belajar, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala kuasa, kada ada batas. Ya kan? Apalagi lahum ma yasya'un 'inda rabbihim. Urang wali-wali itu Tuhan baturut kahandaknya. Nah, pabila wali handak ka Mekah, jar Tuhan, ada di Mekah. Lahum ma yasya'un 'inda rabbihim. Apa itu? Samunyaan ada. Muhammad Amin kalau Ahmad Hafi dapat tulisannya tuh, yang supaya kasyaf kada. Bacanya yang itu, wah, ini tulisan apa? Bila mengamalkan ini, jar Hafi, kasyaf. Nah, mati pujian. Baluman apa-apa cagarannya ini. Urang Hasan Jus disambatnya jua kena. Katahuannya. Ya lah. Ikam jua apabila membaca itu kada mau guring. Mbah. Namun datang membaca guring ni apa-apa. Pabila kada guring, sakit kepala. Banyak dosa ulun maamalakan diri jangan mati sakit kepala. Salamat kan. Baruman papaan sudah handak. Cuma kita tahu sudah jiwanya ada. Ada tak sudah jiwa. Nang sakit banar bisi anak, jiwanya itu hingga handak sugih. Sakit banar. Bamodal kada handak sugih. Yoi, ulah ai dapat tali pais icak. Apa? Didikan dunia madulu lagi halus. Nah, kita mun lagi halus tu katuju membaca salawat, ya kah? Banyak bangun mata lalu aja. Mabrakal yaum bahina li qasd ziyarah al-imam al-mu'azzam kanzana wa tijarah. Bah bangun bunyi mintu aja, nang ading datang bawa tepung yang asik. Oh, ya nang bapander umanya tak. Napa kita mahalus ya pulang ya. Kada itu kan sindiran banar. Ikam tabisi anak jiwanya ka mana? Hari Salasa tadi sudah supaya saban buahan rumah ada tuan guru. Sudah kada? Lamun kada bisi anak nang alim, minantu. Supaya lamun kita ada kaparluan agama, kada kalain. Ya kalah? Nah. Coba ikam, lamun urang laki bini ada kaparluan agama, misalnya datang bulan 20 hari sudah. Batakun ka lain. Mun batakun ka lain, misalnya urang Guru Muin, 2 bulan sudah ulunnya datang bulan, bukaakan pang jar Guru Muin. Nah, bahaya. Nah, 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 nang kaya nang Ami semalam. Ya lah, dikacak Ami ampun kapala pang, ya kalah. Hah? Kalah 2 juta menang lawan Cina ampat. Mun lawan laki jua batakun kada papa, dimapakah ulun ni nah. Nah, badarahan terus 20 hari 20 malam sudah. Di mana badarahan? Di bujur nang pian katujui kah? Kada basupanan. Nya ada urang alim di rumah, kamatian. Kada tumbur mambagi warisan di rumah aja. Sebab ada nang ahli faraid di rumah. Hah? Uma saparanam. Bini lantaran ada anak sapardalapan. Ya kah? Anak laki-laki lawan bini-bini. Nang laki-laki badua, bini-bini saikung. Jadi balima. Ya Allah. Hah? Lidzakari mislu hadzil untsayain. Saparanam uma, sapardalapan bini, mun bini tiga barapa dapat? Saparapan jua lah, oh badikit lah, saparapan bagi tiga. Iih, kada papa jua. Bang, anu piala tabagi jua. Sisanya anak. Lamun anak bini laki-laki dua, pada inya marabutnya samunyaan sisanya. Asobah ngarannya, ya lah. Kada ka lain, mun basalang bakiau nang lain. Mau enda tapi ambili. Mau enda ulakan sop. Ngalih bakiauan nang lain. Maka awal nang ilmu nang diangkat tu faraid. Nang diangkat awal-awal tu ilmu faraid kena. Jadi urang kena warisan-warisan tu anu bagiannya saka. Mazhabnya Abu Hanif. data terjadi. Urang nang tamakan tapakai nang haram karena tamakan tapakai waris. Git waris, apalagi anak yatim, ya kan? Dipakai, dimakan hak anak yatim tu nang mati abahnya gara-gara kada tahu tadi pang. Nang rajin badungkihan kami tu jua. Hah? Nya maruwat banar handak maambil warisan. Maka tabujur inya, ya lah. Lamun almarhum Guru Seman, pabila mati kulawarga tadangsanak, balum maniga hari sudah selesai babagi waris. Guru Seman. Ujar urang bahari di sini, mahalang ruh almarhum. Kada selesai. Ada nang bacucu nang mati sudah, balum tabagi-bagi ja lagi waris. Sasar mangalih bagiannya, ya lah. Hah? Sudah babarang aja jar. Nang mana bila banyak anak, banyaki. Nang nakal luputakan. Inya mau mintu ah. Biarnya nakal anak sidin jua. Atawa minantu tadi alim, nyaman balajar. Nyaman banar handak balajar Fatihah, nyaman lawan minantu. Aku supan balajar ka lain. Mun ikam kada papa nak ai, aja mana ulun balajar ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mintuan. Bujuk aja kanak. Aja bujur aja, bujur aja dulu, bujur aja dulu mah. Mun ditagur selalu, tinggalakan sini buka. Nah, nyaman kalo. Kada nang sekolah TK pulang sudah bacucu sekolah TK Al-Quran. Sadang lawan minantu ja belajar. Pak mati kena, uma ngaran minantu nitu. Membarasihi, mangapan, manyumbayangkan, manalakinakan, ya kah? Mentahlilakan apa. Di rumah pulang jadi kapalanya, membaca Quran, ya kah? Mengilimi sampai berapa itu ngarannya? Sampai menyeratus kah aja. Ya lah, han, urang bisi minantu nang alim. Takana minantu nang bahalul. Napa? Terserah aja. Mandi kada apa. Cucuk banar. Bah dimandii urang, dikapan urang, sumbahyang urang, kada mau urang. Ikam jadi imam afdal, minantu sidin. Kada mau. Kada bisa. Dipaksa urang hakun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Daur sama sekali urang salanggaran. Kanapa mau nyumbayakan mayat baayat? Sakali imbah tuntung ruku, itidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud nang kadua tahiyat. Kanapa jar urang jadi nang kaini? Ulun istimewa, mintuha unda. Bungul. Sama lawan kawal mintu jua darah. Kita ni bisi kawal banyak. Lamun kita mati, kawal nitu kada bisa manyumbahyangakan mayat. Jadi inya malawat ka rumah kita baroko banar aja. Ces baroko nu. Urang manyumbahyangakan, inya kan, nah, kawal ini nah kada bisa manyumbahyangakan. Coba lamun kawal nang bisa manyumbahyangakan, mandangar habar, umpat manyumbahyangakan ini. Baca Yasin di kubur, Awal kita nih nang bisa maca Yasin, umpat maca Yasin. Takana awal nang buta huruf nitu di kubur nitu inya, nah inya bagaru pipi aja. Urang maca Yasin, tabarakalladzi biyadihil mulk. Salah mencari kawal. Cari kawal nang soleh, jangan ngarannya Saleh. Usah banyak-banyak nang soleh ini, setriliun gin cukup. Lamun kita sakit, tahu si kawalnya nih, sumbahyang hajat inya, memimpin lawan urang kampung, hibak langgar, hibak masjid. Nah, sumbahyang hajat mendoakan kita, han, kita bakawan nang soleh. Coba lamun urang nang kada tahu disumbahyang hajat macam-macam, mandangar kita garing, biar am jarnya mati-mati ya. Jadi kawal-kawal tu dipilih-pilih jua, dihitung-hitung ai barapa kawal nang saleh, barapa kawal nang nakal. Kebanyakan lah kawal kita ni urang nang mencari duit aja ya lo. Hah? Mun bakawal urang alim jarang lah. Apalagi wayah ini nang ai, baelang ka rumah urang alim tu takutan. Handak kada berani ja baelang ka situ, kalu diigut sidin. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi seorang ulama di dalam mimpi. Ulama tadi batakun lawan Rasulullah di dalam mimpi, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal?" Apa ibadat nang paling utama? Nabi menjawab dalam mimpi, "Wuqufuka baina yaday waliyyin lillahi ta'ala kahalbati syatin au kasajji baydatin khairun laka min an ta'budallaha hatta tanqati'a irban irba." Faqala, "Hayyan kanal wali au mayyitan?" Faqala, "Hayyan kana au mayyitan." Nyawa kah duduk di majelis seorang waliullah, sakadar mamarah susu kambing saparahan. Ulah minta ulah sek. Tangannya kan ulah di atas, dikebawakan urang mamarah susu kambing tu. Satumat nang kaitu aja duduk di majelis wali. Nang kadua, saparti mamacah intalu ayam nang mantah. Intalu ayam mantah tu manjadi ketek pacah kada. Sakadar nitu duduk di majelis wali Allah Ta'ala, satumat banar lo. Lebih baik daripada beribadah mulai keluar di parut sampai tapacul cacukuan mati. Kawalah kita mulai keluar di parut sampai mati kada pernah mangarja selain dari ibadat, guring kada, makan kada, bahera kada, bakamih kada, ibadat nang tetap kawalah. Saumuran, jangan saumuran, saminggu aja ikam cobai. Inya gin nah. Majnun han manggunaakan duduk. Duduk. Nya ada urang nang katuju duduk di mana ya? Di palatar. Ada nang katuju duduk di dapur. Ada nang katuju duduk di padang. Ada nang katuju duduk di pasar. Ada nang katuju duduk di jamban. Baintalo. Ada nang katuju duduk di majelis waliullah. Nang ini nih, nang untung mana itu? Lalu ujar nang ulama tadi, "Ya Rasulullah, wali nang itu nang masih hidup kah, nang sudah dalam kubur kah?" Ujar Nabi, "Nang hidup, nang dalam kubur sama." Jadi urang waliullah itu lagi hidup mauntungakan urang lain, sasudah inya dalam kubur mauntungakan jua. Satumat banar aku duduk nang itu, lamun sampat ikam duduk sajam barapa bigi intalu pecah. Sajam duduk. Tapi iblisnya ganal jua, jangan ka situ nyawa, kalu mahaur sidin, kalu mangganggu sidin. Iya nang duduk di muhara lawang saurang haja. Oh, barokoan, mangupi, tatawaan, bakisah, kisah Palui. Jakanya pang duduk di majelis wali Allah Ta'ala, kuburnya ada aja, nang hidup ada aja. Tapi itu tadi iblisnya ganal banar, nang sakira kita rugi hidup ini. Pina kapanasan banar duduk di majelis aulia. Di dalam kitab Wasiat Habib Abu Bakar Al-Habsyi, gelarnya Al-Attas. Beliau sampat manduduki pangkat Qutbul Ghaus. Sasudah Sayyidi Muhammad Amin. Ujar sidin, salama bakas kupi ada di rongga manusia. Urang nang minum kupi, bakasnya itu ada lagi di rongga. Salama ada bakasnya itu, malaikat mamintakan kepada Allah kaampunan sagala dosa urang nang itu. Urang nang minum kupi tadi nang masih ada bakasnya di rongga. Malaikat nang mintakan ampun. Balarang kupi tu garanya. Nang kadua, salama tasbih ada di badan kita, walau kada dipakai. Dalam kantong tasbih, ya kan? Tasbih dalam kantong, kada dipakai. Salama tasbih ada dalam kantong, sama. Malaikat mamintakan ampun kepada Allah untuk orang itu segala dosanya. Nang katiga, selama duduk di majelis waliullah, sama, malaikat mintakan ampun kepada Allah dosa-dosa orang itu. Ini balum kan minum kopi. Balum. Tasbih ada nang babisi. Ijazahnya pang sudah jua. Kan berapa dapat faedah agama sudah. Kita kembalilah kepada nang tadi. Maka itulah kalakuan mukmin yang sempurna imannya. Apabila sudah tahu sifat nang wajib lawan Tuhan, misalnya wujud, maknanya dan dalilnya, kemudian tahu pulang kalakuan kita, yaitu zikir tadi, itu ngarannya iman kita terhadap wujud Allah itu sampurna. Banyak kalu urang-urang kampung kan, lajari ulun ja ilmu kasampurnaan. Sakalinya kada sembahyang lagi. Ini nang supaya sampurna kan ini wujud amalannya ingat lawan Tuhan. Jadi misalnya ikam talah duit misalnya sajuta, tapi lawan Tuhan kada ingat, kada usah lah. Bakalah haja nang sajuta nitu. Mun watas kada ingat di Tuhan. Rugi. Lamun mintu pang, pabila sajuta kada ingat lawan Tuhan, pabila samiliar ingat lawan Tuhan. Kahandak. Muha babanaran. Sadikit haja gin sudah subuh malawar, apalagi banyak duit. Sadikit haja duit sudah balayar. Hanyar sadikit bisi modal, kadada lagi mangaji, balayar ja. Kamana? Ka nagari Islam. Apalagi banyak bisi modal, makinnya balukup, makinnya pulang cus di sana. Nyata banar tatipu sudah lawan harta. Maka nang panting wujud ini amalannya ingat lawan Tuhan. Ingat lawan Tuhan itu diatur sebagaimana Nabi malajari Sidina Ali. Macam-macam dah. Lawan ikam sudah ada kalo? Ha? Talqin zikirnya sudah, Tarekat Samaniyah sudah, Aidarusiyah sudah, Ahmadiyah atau Idrisiyah sudah. Sudah kalo tu dijalanakan samunyanya? Ya kalo? Membaca sudah jua, lalu ampih. Untung banar. Mun bahari ulun handak belajar tarekat nitu ka Marhaban situ tu lah. Marhaban apa? Marabahan. Arwah Umi Basyuni bin Haji Abu Talha bin Haji Abdus Samad bin Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad. Situ bahari belajar. Guru Seman, Guru Ramli, Guru Salman Tabib, Guru Haji Ibad, Guru Haji Simkotri, Guru Saman Mulia, bahabis dalam pagar itu, Kaimat Nor, Tunji Abdullah, samunyaan ka sana samunyaan maambil, sabab nang dapat idin dari Rasulullah, Tunji Basyuni. Marabahan situ belajar bahari. Ngalih kalu ka Marabahan situ. Hah? Tapi bakaramat pang mun ka Marabahan situ, bajalan di atas banyu. Hah? Balik atas banyu lah. Bakalutuk. Wahini nyamannya sudah handak batarekat. Di higa guring gurunya. Ya, karena maambil tarekatnya guring jua kada membaca, cucuk banar. Sudah yakin Tuhan basifat sampurna, mustahil kakurangan. Dalilnya baharu alam. Nang kaya napa kalakuan kita sabagai kasampurnaan bagi itikad itu tadi? Mancintai akan Allah Ta'ala labih dari nang lainnya. Itu amalannya. Bini-bini tah ada bisi laki. Lakinya itu sampurna, baik rupa, baik suara, panjang napas, fasih bacaan, sugih, pamurah, kada pamarah, lamah lembut, anu, macam-macam ai. Nang kesempurnaan-kesempurnaan sifat lalakian nitu, lalu babinian nang ampun laki tah, nang kaya mapa hatinya? Cinta. Itu contohnya. Cinta, cinta banar. Urang cinta itu kaya apa? Kada tabinding nang dicintai itu di hatinya. Jadi, lamun sudah tahu Tuhan bersifat kesempurnaan, jangan tadinding hati daripada sidin. Yang ngaran cinta kan. Kada ada nang lebih sempurna daripada Allah tu, kada ada. Amun nang lain ikam musti ada kekurangannya. Buah haja bini undanya wajar. Nyaman banar bamasak-masak. Napa tadi nang dimasaknya? Tarung aja sabiji. Buatinya ayam dua ikung. Tapi nyawa aja. Walau nyaman inya bamasak, ucapnya bakantut nyawa jar bau gobang. Han ada kakurangannya jua. Ya, buah bini undanya wajar. Bulannya di kampung. Bulan. Artinya bulan itu apa? Baik rupa kah? Nah, di kampung sakampungan bulannya bini unda. Tapi nyawa aja, nah, ada tapinya. Muntungnya bau haruk. Ada aja. Lamun Allah Ta'ala muttasifun bikulli kamal. Kada ada kakurangan sesuatu. Sempurna. Lamun bigi kalah di dalam buah, berataan bigi di dalam buah. Ujar kita Allah Ta'ala kada sempurna. Diulahkan sidin bigi nang di luar buah. Bigi apa? Jambu nete di luar kada? Bigi gigi ikam tu kan di luar jua. Artinya apabila melihat lawan gigi ikam nito dasar sempurna Allah Ta'ala. Mengulahkan bigi bisa di luar. Nang sudah bigi di dalam pula. Bigi lombok di dalam. Hah? Bigi jambu biasa di dalam. Nah, ini tang ada aja. Biginya di luar, bigi jambu nete. Lawan bigi nu'lir nete. Kurang sampurna. Nah, apalagi di sini kita kada melihat lawan mata. Allah Ta'ala nang sampurna tu kawa lah melihat lawan mata? Kada kawa, lain alamnya. Umanya, bah di mana kena melihat lawan mata? Di surga. Lamun kita masuk surga, lawan mata melihat Tuhan kan? Tetap laisa kamitslihi jua. Macam apa aja supaya unda melihat lawan mata, dijaga mata di sini. Mun ikam handak melihat Tuhan dalam surga, mata ikam katuju melihati anu pusat India di sini, di hadapan. Siang malam film India ini. Nang bunyi nang Shahrukh, Shahrukh, ya. Salman, Salman, ya. Iya. Ya, kaja ini gan pulang. Ini Salman Khan. Jangan tapi dibuang-buang mata kasan malihat Tuhan. Batis pang kasan mandatangi surga. Batis nih kasan mandatangi surga. Jadi jangan tapi bajalan. Batis sayangi. Ini Kada, ya Allah. Dibawa belanja bukah lah batis. Semua atlet sudah berkumpul di napa ngarannya tu, mulai anunya tu, di start akan menuju finish. Oh, ujar si nang bakupiah anu nitu. Kia. Bukah laju banar. Iih, bukah laju banar. Manggunakan batis babukah-bukah. Urang ini gasan ka surga batisnya nih. Maka ngalih banar dalam menjaga batis ini, Kang. Ngalih. Misalnya ka langgar sini, nang manjalanakan batis ka rumah sakit. Lain pada itu, ditahan aja batis, jangan bajalan-jalan lagi. Ngalih banar. Katuju banar nang ujar Jawa tah. Rene, reno, sa, heno. Ka situ kamari saharian kadada gunanya. Obat alih. Tapi baca Yasin sudah. Doanya dibaca kada? Mendoakan orang kafir supaya musnah kada? Baca jua kada? Hah? Iya, iya. Utuy aja dah. Iya, bubuhan nang manyasaki dunia ni, Kak. Kan amun tahun ini sebetulnya bersifat kesempurnaan, seorang ampunnya. Bujuran tagambira banar hati. Tatawa aja hati. Kanapa jar? Ah, unda bisi Allah nang sampurna. Allah Rabbi nang sampurna itu ampun unda. Rabbi ampun unda. Tangah malam kena pulang bangun, Ilahi wa Sayyidi wa Maliki. Urang kaimungan, hai Tuhanku, hai patuananku, hai urang nang mamiliki aku. Asik banar tangah malam bapander. Samunyaan dari makripat dulu, nang dipimpin oleh ilmu, nang sorong maamalkannya pulang. Ada guruku malajari pulang. Pabila sudah tahu Tuhan bersifat sempurna, kada boleh lagi basedih hati, jar guru. Ada jua saikung guru malajari kaya itu. Mun sudah bisi nang sempurna, kanapa jadi basedih-sedih? Jadi lamunnya kada sedih tu maulah gila. Nang sedih tu gagilaan, nang gagilaan tu sedih. Nang kada manganal Tuhan jua, nang dikanalnya duit, imbahnya duitnya habis, iya nang itu lah. Nang disayangi kambing, imbahnya kambingnya mati, nangis. Nang disayangi bini, imbah bini mati, nangis. Kada usah manangis-nangis. Mati kambing, nukar sapi. Mati bini, kawin pulang. Masih banyak lagi nang baik-baik rupa. Tadi lah, mulai subuh di rumah sakit Banjar itu, uma putih kuning, putih kuning urangnya menunggu Dulija. Handak bulik pulang tadi, handak bulik kemari, handak bulik. Halo, banyak pulang dua kali lagi. Pada-padanya bah aja. Itu ngarannya pisbai, pisang Barabai. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsir, maka adalah itu 20 perkara, yaitu lalawanan 20 sifat yang wajib. Satu per satu disebut sesudahnya sifat-sifat yang wajib itu. Am sidin madahakan kena, banyak nang wajib sebuting, maknanya hanyar nang mustahilnya. Hanyar pulang kalakuan kita. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan ijmal, yaitu yang ada di dalam perkataan munazzahun an kulli naqsin wa makhluqun bil bari. Maha suci Tuhan daripada tiap-tiap sifat kekurangan dan maha suci daripada barang yang tercita-cita di dalam hati. Ini dijaga banar ikam ini. Inya biasa was-was di sini. Di hati kita itu lo bawas-was lagi entah. Apalagi baca Quran, kada tahu di tafsirnya. Yadullah fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan manusia. Nah, di atas sini ada tangan Allah aja, cuma kada kelihatan. Nah, bahandak barangnya. Nah, itu. Nya kada, urang kada belajar. Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Kada memukul nyawa waktu memukul, kecuali Tuhan yang menampar. Nah, selesai tamparan Tuhan. Bah, mun itu Tuhan itu ada di si jari. Banyak kah nang sasat-sasat itu? Latihannya kita tengah malam, ya jebor ya kohor, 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 ya kohor, ya jebor. Tengah malam latihannya itu. Ya Malika ya Maliku. Ya kena berdua ya ada sekali. Bin Salabin bin Sifat. Bin Samad. Napa-napa kan. Sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang hibak bulu. Macam-macam sekarang kisah. Di hadis kada ada, di Quran kada ada. Cuk cerucuk di atas kakayuan. Parut guru usuk mencucuk, hilangnya kada kataruan dia. Dijapai ya parut guru usuk, apa habar guru usuk? Babangat ja guru usuk. Nah, apa ikam? Nang sikung itu pulang, kiau yang itu jar. Mun masih sakit dia lagi tu harap pencabutannya. Udah tanya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Astagfirullah, astagfirullah. Inna anzalnahu wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min pisah. Oh ya, pisah. Jadi anginnya tapisah. Banyak tuntung, kenapa? Babangat ujar nang sakit. Mau bisa pisah-pisah. Was keripuk bapak. Macam-macam sana ya, orang kampung-kampung itu. Munnya kabul jua itu namanya lanjuran sebab salah. Handak turun pada rumah pulang. Apa? Kenapa? Mana bukunya? Nang ngaran kata tiga ada di hadis. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Itu nang kata tiga ada di hadis. Ini kada. Apa? Kenapa? Kada apa-apa. Sekali manya turun, langsung balik langsung. Jadi kada kawa Tuhan itu dihayal-hayalakan, dihayal-hayalakan Tuhan itu kada kawa. Bahari kan Abuya Ali, kuitan Guru Husin kah, sidin di Makkah tinggal, kada mau maikut imam nang di Masjidil Haram tu, kada mau sidin. Tapi sidin ka masjid aja turun, sumbahyang sidin. Ada murid sidin nang jadi makmum sidin, padahal sidin kada mambawai. Jadi bajamaah kan orangnya kan, tapi kada maikut imam nang ada nitu. Sampai habar lawan imam nang ada, lalu dikiau ai sidin. Ditangkap Abuya. Takuni bujur kah kada maikut? Bujur. Maka resmi imamnya, kanapa kada maikut? Panggil sidin kamari imamnya. Dipanggil, takuni sidin masalah sifat 20, Tuhan batangan, Tuhan babatis. Kan macam apa sidin dalam maikut lamun itikadnya ini mujassimah? Itu apa namanya nang Abuya? Artinya mun handak mangaji di Makkah, di Madinah, kuat-kuat dulu dasar di sini, supaya kita jua. Munnya kada kuat dasar di sini, nang mangaji di sana itu banyak burit, iya. Iya, abahnya ni padahalnya sasat. Takana huruf nang kada cagat. Wow. Ini ada kisah ada. Ada kisah ada. Guru Rahmat ya. Kisah urang luar negeri, bini-bini kawin lawan Arab. Banyak melihat, ampun amin. Urang luar negeri, wow, nya. Takajut, ujar Arab, bukan wow, itu alif. Anu, waw tu kan bengkok, mun alif cagat kalo. Bukan waw, itu alif. Habis pulang ketawa. Kalau yang bayang-bayangannya, memangkan Allah Ta'ala kena. Haji Allah Ta'ala kaya guru Ije aja. Ada nang hebat lagi. Allah Ta'ala kaya unda. 99 ngaran sidin, unda nang ka-100. Ya, iya nang bapander ta, unda ni ja di kampung manyampurnaakan aja. Biar siang malam baibadat, lamun itikad mangaku jadi Allah Ta'ala nitu, kada diterima Tuhan lah ibadatnya. Nah, mangaku Allah Ta'ala kada sedikit kan kaya itu kan. Nang biasa bajajagauan aja nih kan. Handak jagau. Padahal jagau lawan disayangi urang jauh bedanya, bagus disayangi urang. Lamun jagau nitu lah, misalnya kita tah gancang, pabila ada kena puhun kayu nang gonol-gonol, kita suruh urang maangkat. Uyuh kada? Hah? Uyuh kada? Bilanya ada urang bakalahian, kita nang disuruh urang mahalat, uyuh kada. Oh iya, tasalah mamilih. Nang dipilih itu nang urang sayang. Jadi misalnya kita handak maatap, baluman lagi mamasang salawar, sudah tuntung atap, urang nang maatapakan karena urang sayang. Napa? Jaka kita handak manambali jukung, baluman tapasang salawar, sudah jukungnya lawan cat-catnya sudah, lawan cer-cernya sudah, 40 manusia nang manulungi. Itu ilmu nang dicari, nang ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ini pina-pinanya di mana-mana, pinanya kaluar pulang urang mancari ilmu nang cagar bajajagauan. Ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ambilnya lating silat, diigutnya jadi karokok. Ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diambilnya anu, napa ngarannya, botol, dimamahnya jadi karokok. Bungul. Baik makan nasi sagu, apa jua makan nasi botol. Iya kan, iya banar urang-urang asik bakuda bebak. Bahari rami dulu di Martapura. Urang belajaran ilmu nang memakan lading silat mereka. Ini pinanya pina handak babulik pulang lah. Handak bajajagauan mata. Pabila bajajagauan mata, nah, kada bakalahian aja. Amunnya pina jago banar kena, pas jadi perampok. Jadi perampok kena. Anunya kena, naiknya ke atasnya kan jadi perampok, merasa jago. Maambil duit urang kena jadinya. Bah, urang takutanan nang inya, pada maambil ampun urang. Bah, urang kada wani jua. Itu tah masalah ilmu nang bajajagauan. Kada usah kita disuruh menuntut ilmu takwa, ilmu takutan lawan Allah Ta'ala. Mun ada urang handak mahantam ikam, kada usah napa-napa, sabuting aja ilmunya, tinggalakan bukah laju-laju. Ranai. Iya. Tapi arwah kaiku, ngaran sidin Amin, basapupu lawan nini. Sidin tu nangnya di Karang Intan, pernah kawin lawan nini, tapi kada beranak, sarak. Jadi Kai Amin ini, pabila sidin belang ke rumah sapupu sidin, Tuan Guru Haji Abdul Qadir, Guru Tuha, babelang ka Pasiangan, sabaluman nang batungan itu tah, sunduk lawang tu lah, dipukul oleh Guru Tuha lawan sunduk lawang, lukuh. Kena lah mun Guru Tuha pulang ka Karang Intan, sunduk lawang pulang, badahulu disuruh, lukuh. Kanapa? Ada maling handak di rumah Kai Amin. Kai Aminnya guring. Limbahnya maling itu naik, palatar Kai Amin ni nah tapacul barataan ulin-ulinnya nitu lawan galagarnya, mamukuli lawan si maling. Gadaguyan. Limbah sudah pukul banar, pukul banar, hanyar membuka mata. Si maling ni sekali membuka, ai, Amin artinya ada nang memukuli unda. Kelahi, dagui, dagui bekelahi. Lawan Amin dah. Tapi inya sudah kena, kena palatar tadi sudah. Bangun sidin, sidin kan guring. Mbah sidin bangun, buka sidin lawang. Ada apa, jar sidin, boleh minta ampun. Nang mana Amin, nang mana Hadam. Jadi nang bakalahi tadi Hadam sidin aja. Kalau sidinnya guring aja. Nah, nang bahari. Ada bisi anak, ngaran sidin Ishak. Aku datangi, ya. Julung pian silaturahmi jua julak ai, unjuk lawan ulun. Menangis sidin. Aku sidin tamasuk urang nang jauh dari bapa. Jadi kada sampat balajar. Apang katuju bajauh. Yakanya aku baparak lawan bapa, mungkin dapat. Dasar lah, dasar nang bajauh jua lah. Dasar jauh jua nang kada dapat tu jauh. Said Amin bakisah lawan aku waktu bailang ka rumah sidin. Ujar sidin ada urang tulak haji bakapal banyu batiga, bawa kambing sikung dimasaki. Imbah itu kita guringan batatiga, siapa dapat mimpi nang bagus bulih makan kambing. Lamun mimpinya kada bagus atawa kada bamimpi, kada bulih makan kambing. Barabahan ai katatiganya. Badua mangaruh taguring. Saikung kada mau. Nang kada mau guring ini malihat kambing, hantamnya habis. Habis saikungan. Bisa tamin pakai sa. Ada nang sikung ni bangun. Nang sikung bangun jua, ditakuninya oleh nang kada guring tadi. Kam mimpi napa? Aku mimpi ka Baitul Maqdis. Harapan makan kambing, ya lah. Nang sikung, bang, aku mimpi ka langit nang katujuh. Harapan jua napa? Makan kambing. Ikam pang, ujar nang badua, aku kada bamimpi. Kanapa? Aku kada guring. Mbah, kambing mana? Habis. Aku makan. Kanapa kada bakiauan kawan? Dimapa handak bakiau kawan jauh-jauh? Nang sikung di langit katujuh, nang sikung di Baitul Maqdis. Kada kawa bakiauan. Syekh Amin. Pamurah banar kam Syekh Amin tu lah. Wujud, nanya nah. Bermula maka inilah 20 sifat Tuhan Jalla wa Azza. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Artinya Allah Ta'ala jua yang manjadiakan tujuh lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Jadi lamun kita malihat langit lawan isinya itu nah, ingat lawan Tuhan nang manjadiakan. Ka bumi pang ingat lawan nang manjadiakan jua. Macam-macam di bumi sini, di langit macam-macam, antara langit bumi pang macam-macam jua pulang, ya kalo? Ha? Nang paningginya antara langit lawan bumi napa ya? Ha? Gunung lain. Anjung. Anjung. Munnya randah anjung. Munnya randah anjung jua. Ini malihat napa aja. Mbah bilang kada di cungkungannya jua. Ya. Tuhan nang manjadiakan. Lalu maka patut bagi mukmin mu'taqid dan supaya sempurna, nah, bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah, itu pang. Jadi kamana aja mata ingat lawan Tuhan, kamana talinga ingat lawan Tuhan, kamana tangan ingat lawan Tuhan, kamana batis ingat lawan Tuhan. Itu nang disuruh nah, ingat lawan Tuhan, ingat lawan Tuhan. Marinaku Haji Abdurrahman di Barabai, Kampung Kupi. Aku bailang malam di sana. Saban gantungan-gantungan nang di rumah tah, mulai di luar, tangah rumah, dapur. Satiap ada gantungan ditulis sidin Allah di bujur gantungan. Aku batakun, kanapa jar urang, Bah Darman, kanapa jadi batulis nang kaya ini pian? Itu gin sih sudah ditulis nih ya tuh, kada ingat aja lagi apa lagi, kada batulis lalu. Lamun kita nang digantung di higa-higa awak dalam kamar itu Maradona, napa lagi nang rambutnya sejumput lah, Ronaldo. Iya kah? Apa ya? Anu pang, penggemar idola. Ini itu urang batulis Allah, Allah, Allah. Baca kitab mungkin ini nah, ada tulisannya nah. Kuning kartasnya, irang tulisannya, ya kalo. Itu jangan lupa jua lawan Tuhan. Sebab semunyaan itu Tuhan manjadiakannya. Jadi balalihat ka mana aja, jangan kada ingat lawan Tuhan, mintu tah. Mintu tah. Oh, santai aja. Santai aja. Santai aja. Kaya ikam tah, munjun misalnya, banyunya karuh, labu ai unjunnya. Parasa ikam tu kan malihat lawan iwak, padahal kada. Kada malihat lawan iwaknya, iwaknya dalam banyu. Tapi rasa malihat, papuyunya mamaraki sudah lawan umpan. Manyatup inya, mambawa, bah, apalagi malapas rokok. Sakali manyisir, pas ular tanah. Maka ujar dalam hadis Nabi, kadada amalan nang manyalamatakan dari sadaya siksa Allah salain dari ingat kepada Allah. Nah, kita yakin bahwa siksaan kada datang di lain. Siksaan itu bukan datang di lain, semua datang dari Allah. Supaya salamat dari siksaan seluruhnya, ingat-ingat lawan Allah. Itu aja. Aja urang perang di Irak sana, kita di sini selamat. Nang bunyi nang karisis, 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 insya Allah lah. Di Sakumpul ni kada ada karisis. Hah? Malahan satiap hari Sabtu di Sakumpul ini, tahu kah ikam, urang nang bajual nasi kuning kan tahan sabulan ujungannya. Napa? Kadada pesta karisis. Hari Sabtu nang bajual gigi palsu tahan satangah bulan ujungannya. Jadi hari Sabtu ni nah baukur dulu giginya. Sabtu dudi kena memasang. Makmur bisa untung sampai bajual gigi palsu ada. Sudahnya bajual jar majrur. Biha. Jar majrur. Selawar di dalam. Cawat. Komplit tu pang. Iwak wadi, iwak macam-macam ada. Bawang udah bairis. Komplit. Nah, apalagi kan sate, siti. Hari Sabtu ujar jua. Kan? Nyamannya saja sambil bajualan iwak di hadapan TV. Ya sambil haja nah, sambil nah jual iwak, tukarlah jual. Sambil nah banyak bunyi meloco-loco, kena bakat dulu. Dengar kisah anu. Makmur banar hari Sabtu. Hari semalam makmur jua Selasa. Hah? Berapa aja bunyi, bunyi 60 labih. Anu, apa ngarannya? Napa ngarannya nang timbangan kana? Napa ngarannya? Pikul. Bunyi 60 pikul. Ada nang mambari 100 juta jar. 100 juta. Mun ditukarakan nang 4 jutaan sikung berapa? Sapinya. Wan, salawi, kan. 100 juta mambari. Bingung iblis. Baras 700 belek aja. Kan? Urang dalam pagar berapa bungkus bunyinya? Kan? 1000. Manjuri ke sini nang sudah masaknya. Dasar. Sampai ka mati berapa tahun sudah seseman membari makan urang lagi. Lawasnya mati sudah membari makan urang lagi. Membarakat ya lah. Kada gampang. Setahun sekali tanggal 2 Zulhijjah. Jadi mun nang ini 60 pikul, tahun akan datang 100 pikul. Pulang. Itu gampang saja. Mun 100 pikul itu kada usah bairis. Kita ulah sapi guling. Gantung aja banyak masak, gantung. Nasi di tangan, no. Qidam artinya sadia, mustahil didahului adam. Jadi Tuhan itu kada didahului oleh tiada. Ada kita napa ya? Asalnya kada ada. Lalu Tuhan nang maada. Ya Allah, Tuhan maada. Kalau Tuhannya ada sendirinya, bukan didahului tiada. Dalilnya firman Allah, "Huwal awwal." Artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu dan Dia jua yang terkemudian. Lalu, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikan inya mukmin muslim dengan taufiknya adanya. Jadi kepada urang nang yakin Tuhan bersifat qidam, diri inya asal kadada Tuhan maadaakan, basyukur lawan nang maadaakan. Coba ya kanya Tuhan kada maadaakan, salawasan kadada. Nang jadi pakarancungkungan ini lalu Tuhan maadaakan. Jadi basyukur. Basyukur nang disyukuri napa? Iman, Islam. Itu nang disyukuri. Dengan taufiknya adanya. Artinya bukan kita itu meminta lawan Tuhan, jadiakan ulun urang baiman, jadikan ulun urang nang Islam. Ada aja balum, datang di mana meminta. Apalagi dijadikan Tuhan pulang seorang ulama, apalagi dijadikan pulang seorang wali, apalagi dijadikan pulang seorang zuriat Nabi. Luar biasa. Jadi amalannya wujud, jangan lupa lawan Tuhan. Qidam, bersyukur kepada Allah. Urang nang bersyukur itu maulah sakit hati? Kada mau. Mana lawan Tuhan ingat terus, mata mana hati, kada pusang. Napa lagi asal dipakai aja. Asal dipakai aja. Si tuntutan sifat-sifat ini nah dipakai. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Iya, iya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا وشفاء من كل مرض وداء. نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم استر عيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا، فإنه لا شافي إلا أنت ولا شفاء إلا شفاؤك. أنزل علينا شفاء من شفائك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء.